Nani ulamu diajar maon jalan namangi hutu-hutu surga. Nani ulamu diajar maon jalan namangi hutu surga. Ali Zahir bit luban gaul siantano do para mulani dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan debata namano paho dohot Tuhan Yesus Kristus na paluhoko sia dosa dohot todi parbadia namo johot wanguluan na surasuda ima mangaramoti orobuk ni bakem paima ro ari parpudi martua ro akana mate maritehite Tuhani olat nyo nolo ninna todi asa maradia nasida sianaka ulaonna ana mangihut tu nasida do akana ula nasida martangi yang mahita ali Tuhan debata amanabi nadi panwa gijang hodo debata na puna hamiru di sude nguru nami salehon mahiras neroha di kami asa marlas neroha kami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tu tanganmu matot di nami dohot daging nami asa unang lilu kami di ujung niajar nami sailehon tot dimi manugu-nugu kami asa diramoti kami molo hubolusan uran ilinggo manihamatiani asil maroham sai pamasuk mahami sugut Tuhan sonangan na sundeng kami amin. Mari demahita siabu PD nomor 338 he do muse pamatakon sian tanomanon he do muse pamatakon sian tanomanon suang mangolu bahenomi Tuhanku haleluya haleluya suang mangolu bahenomi Tuhanku haleluya haleluya. Pinasatiki tu keluar kalau mau batano persirangan adorak so tanti. Aku tujuh.